Táno hin husí is siúlmach le Colin. Colin as an bullet agus an oíche is anam dí. Agus bhí gair go brala ruí ach is bhí 5-1 an níramin an tá sé seo 6 nuair níramin an í hásan sa seo mar lapan. Bhí credim tú. Bíine dúir sé gaci le. Ach an sin dúir an féin ón, caiimh rú lein gur féile déanam, bí a brathir na scillan atá go, agus dúir an féin go bhilhing ar an sean dúchas gweil, go bhilhing ar an sean go feiscint an rah aonrad a carlach lo. Okay, so bhí mé ráis an gáil seo an oíche. Agus mar sin smuoineas bhí cheannach mód an oíche agus tucaí sin. Mar sin isteachlumm sa seomra, is dúir mé an oíche tá de grúig a háling, tá na cuairda an das, post an bhagad, ach ní raibh leis. Háling is it sounds.